Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Kembali lagi kita di channel Anak Kreator. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kita mendapat video terbaru dari Anak Kreator. Baribadah kapado Allah, harus tahu kito dahulu caro baribadah, mangko baribadah. Ibaratkan kito manembak, tahu dulu apo nan ka ditembak, mangko manembak. Ibaratkan bajalan, tahu kito dulu kama tujuan, mangko kito bajalan. Ibaraik balayia, jaleh dulu pulau nan ka diadang, mangko kito balayia. Kalau bajalan dak ado tujuan, namonyo jalan-jalan. Kalau manembak, kalau ndak ado baalamat, barati badan latiah, hasilnyo ndak ado. Balayia kalau ndak jaleh pulau nan ka diadang, buliah jadi dek lamo balayia akhirnyo karam. Babaliak jauah pulau ndak tantu. Jadi, mukasuiknyo, Pak, kito dijadikan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala untuak manyambah Allah. Sabalum kito manyambah, kito kaji dulu ma nan awak, ma nan Allah. Tahu kito? Ndak ka mungkin kito disuruah manyambah, tapi ndak diajaan sia nan ka disambah. Di situlah mangko banyak manusia manuhankan makhluk sadang sumbayang. Tadi WE manggaleh, masuak wakatu sumbayang, sadang sumbayang galeh tu lah manjadi Tuhan. Karano baa? Tembak ndak baalamaik, pandang ndak batujuan. Sirik khafi, tu nan sirik tersembunyi namonyo. Inyo sirik tapi baandoan. Cubo bayangkan. Urang manyambah ndak tahu dek Tuhan. Tadi WE bakarajo ka sawah. Masuak wakatu zuhur sumbayang, sadang sumbayang nan sawah pun lah manjadi Tuhan pulo. Sirik khafi. Tadi WE tukang gembala. Digembala kambing, sapi, kerbau. Masuak waktu sumbayang, sadang sumbayang, kambiang lah manjadi Tuhan pulo. Karano apo? Alamat kama WE manyambahnyo ndak tahu. Jadi, bah, disuruh kito manyambah Allah, harus dikaji ma Allah. Kalau ndak, ndak tahu. Nah, sabab kato Nabi, "Awaluddini ma'rifatullah." Awal agamo mangana Allah. Awal baagamonyo ma'rifatullah. Awal agamo baru. Jadi, bah, kalau di awalnyo ndak kenal dengan Allah, sampai seluruhnyo ndak kenal dengan Allah. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disuruahnyo kito sumbayang dek Allah, nan Allah tu ndak ado sumbayang. Disuruahnyo kito bazikir dek Allah, Allah tu ndak ado bazikir lah. Disuruahnyo kito basalawat dek Allah, nan Allah, aku kalabiahan salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat ke Nabi. Jadi awak, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'ala Lai beriman kito? Iyo beriman kito? Iyo beriman kito? Bararti kito pun nan dipanggia dek Allah. Nan dipanggianyo apo? Sallu alaih. Bersalawatlah atas Nabi. Sallu alaih wa sallimu taslima. Ucapkan salam dengan sempurna. Jadi, kalau beriman awak ka Nabi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Jan bosan-bosan wak salawat ka Nabi. Batua, karano mati ko kito ndak tantu. Iyo ndak? Kadang-kadang elok jo kito malam ko nyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Ibu nan basanda di tunggak tu lah dulu. Ya, jadi caliak lah. Ko iyo lo kecek beko. Ko ambo mancontoh, yo, kata. Kan ndak tantu dari kito urang nak. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu dahulu. Jadi nan jaleh kan kalau sampai aja, wak mati. Sabalun aja, kito mangaji. Mati manusia tu sasuai dengan kebiasaan. Kalau biaso kito mangaji, mati kito dalam mangaji. Biaso kito mambaco kalimah Allah, kito datang dari Allah, kumbali ka Allah, jo Allah tu kito pulang ka Allah. Kito dasarnyo dari tiado, dijadikan manjadi ado, kan kumbali baliak kapado tiado. Sabalun kito kumbali kapado tiado, kito tiado na kito dahulu dari kini. Baa mano diak mantiadoan kito, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Baa caro mamatian diri? Kini lai iduik awak. Awak sabana iduik. Matian dulu. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah. Berarti nan punyo hayat sia? Tiadoan awak dulu. Lai bakuaso awak? Lai. Awak sabana bakuaso? Indak. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Tikan ado awak lah. Lai bakahandak awak? Lai. Awak sabana bakahandak? Indak. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah. Ndak ado kahandak awak. Lai tahu awak? Lai. Awak sabana tahu? Indak. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah. Ndak ado ilmu awak. Lai mandanga awak? Lai. Awak sabana mandanga? Indak. Sama Allah, sama aku, sama Allah sandirinyo. Ndak ado awak nan mandanga. Lai maliek awak? Lai. Awak sabana maliek? Indak. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Lai bakato awak? Lai. Awak sabana bakato? Indak. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Jadi, indak ado nan punyo awak. Tolong ditiadokan awak dahulu sadang bakini. Ai tu kaji, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang kenal akan dirinya, sungguhnya orang itu kenal akan Tuhannya. "Wa man arafa rabbahu fasadal jasadu." Siapa yang mengenal Tuhannya, binasa tubuhnya. Binaso ko tadi baa, indak ado hayat, indak ado ilmu, indak ado kudarat, indak ado iradat, indak ado sama, indak ado basar, indak ado kalam, melainkan Allah samato-mato. Ah, jadi kan ado awak. Ditiadoan awak dari kini dulu. Suatu contoh, aia ko sipaik baa? Manih ambak. Iko manakuak-nakuak ko, maiyoan ko makuak. Indak dapek aia. Aia ko sipaiknyo manih atau ambak? Nan maliek dulu. Sipaik aia ko manih atau ambak? Diagiah gulo di dalam, dikacau. Dicubo diulang baliak. Baa raso aia? Baa raso aia? Baa raso aia? Nan manih ko sipaik aia, sipaik gulo? Harus tahu aia ko diutuak. Nan manih ko bukan sipaik inyo, tapi sipaik gulo. Mampu dek aia ko mantiadokan sipaik manih ko. Bah, dasarnyo dari ambak, kumbalian baliak kapado ambak. Dasar awak tiado, pulangan baliak kapado tiado. Yang sipaik manih bukan sipaik aia, adolah sipaik gulo. Iyo ciek, tapi duo. Baa cieknyo, aia diminum, gulo taminum. Gulo dicampakan, aia tacampak. Tapi duo, baa duonyo? Nan aia tetap aia, nan gulo tatap gulo. Lah, takah tu kaji, eh? Antaro aia dengan gulo, lanyap melenyapkan. Satu melenyapkan zat, dan satu lagi melenyapkan sifat. Kalau nan aia melenyapkan zat gulo, tadi benda padat, sekarang sudah menjadi cair. Kalau nan gulo melenyapkan sifat aia, tadinyo ambak, kini manjadi manih. Nah, kalau jo zat, nyato aia. Kalau di sifat, nyato gulo. Kalau lah taminum aia ko manih, ado gulo di siko apo indak? Kalau iyo ado, ndak paralu ditanyo doh, bagulo aia ko apo indak. Kalau lah taraso manih, walaupun tubuah gulo ndak nampak, pasti di siko ado gulo. Tandonyo apo? Manih. Kalau lah tibo kito jo sipaik Allah, jan ditanyo jo lai, baa nan bantuak sipaik Allah. Kenapa? Karano sifat tu badiri di ateh zat. Ibaratkan manih badiri di ateh gulo, masin badiri di ateh garam. Jadi, aia ko tahu diuntuak. Walaupun kecek urang nyo manih, tapi aia jan mangecekkan inyo manih. Iyo manih aia ko, iyo, aia ko lah nan sabana manih. Indak, tu kaji tadi. Iyo bakudaraik kito, iyo, kito sabana bakudaraik. Ah, ko kaji tadi. Iyo bairadat kito, iyo, kito sabana bairadat. Indak. Iyo ilmu kito, iyo, kito sabana berilmu. Ah, tu kaji tadi. Iyo manih aia, iyo, aia ko lah sabana manih. Indak. Ah, tu. Jadi aia ko tahunyo, bakuaso maniko bukan sipaiknyo. Walaupun kito bakuaso, walaupun mandanga, walaupun kito tahu, nan hakikaik punyo sifat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berarti indak ado punyo awak. Maindakkan awak pun dari tiado, pulangkan baliak kapado tiado. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Mati dulu. Insya Allah, baru kito marasoan baa bana kito jo Allah. Iko nampaknyo tubuah ko dalam sumbayang, bisa jadi awak manyambah awak. Ko nampak. Nah, jadi kaji di siko kito. Adapun tarikat itu, mako hendaklah kito tanazulkan. Mako takalo bardompak sifat jamal dan sifat jalal, mangko bagarak kudarat dan iradat, sarato mangkhitab iyo Allah dengan kalimah kun, mako mambari bekas kaduonyo, mako terbitlah nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Daripado Muhammad terbit pulo nur, mako nur itu manjadi a'yan sabitah atau tubuah nan aluih. Daripado a'yan sabitah terbit pulo nur, mako nur itu manjadi api. Cahayo api manjadi sumangaik. Daripado api terbit angin, daripado angin terbit aia, daripado aia terbit tanah. Adopun api, angin, aia, tanah barnamo a'yan karajiah atau banamo tubuah nan kasa, atau basabuik insan basari. Insan basari ko apo? Nan dicaliak dek mato kapalo. Lai nampak dek awak ambo? Ulang mancaliak baliak, lai nampak? Lai nampak? Bara urang? Ulang baliak, lai nampak ambo? Bara urang ambo? Sorang. Yo jaleh ambo sorang. Ko tubuah nan kasa. Api, angin, aia, tanah. Api, darah. Ambo punyo darah. Angin, urek. Ambo punyo urek. Aia, tulang. Ambo punyo tulang. Tanah, dagiang dan kulik, ambo punyo dagiang, punyo kulik. Insan basari nan dicaliak dek mato kapalo. Aku. Nan diri ambo nan di dalam tubuah ko lai nampak dek awak? Dek indak nampak, mako banamo tubuah nan aluih. Tapi awak nan punyo diri, harus tahu awak dek diri awak. Kalau urang nan indak tahu dek dirinyo, tu namonyo urang indak tahu dek untuang. Masa inyo nan punyo diri indak tahu dek diri, eh? Kan babayo tau. Awak nan maandoan, kini batanyo lu ka urang di malatak. Ha, barati. Lucu beda. Sudah diambiak doa ko diandoan, batanyo ka urang, di ma latak ateh sapiah tadi? Batanyo lo awak. Wah, awak nan maandoan. Nan punyo diri awak sia? Kan awak. Kini batanyo lo ka urang mano nan diri awak. Lucu beda. Ha. Tu mangko dek urang tukang salawaik. Ganjia pulo urang batanyo Tuhan di diri nan ditanyoan je. Nan ka ditanyo ko nan jauah dari awak. Iko nan jo awak ka mapai batanyo lo. Ah, itu urang indak tahu dek diri. Kalau urang tahu nan diri, nan ka ditanyo nan jauah dari e. Kalau nan dakek dari inyo, memang itu dek inyo. Lah, manyo nan diri awak tu. Itu nan partamo dulu kito ketahui, mangko ka tahu kito dek Tuhan. Mano diri? Nan diri awak nan punyo namo tu, itu nan diri. Contoh kini, Namo ambo Muhammad Jali Sadana. Nan Jali Sadana tu bana di ma yo? Ko kaniang ko. Ndak Jali Sadana ko dah. Ko ya, ko iduang. Ko Jali Sadana, ko dado ko. Ma lo Jali Sadana ko. Ko Jali Sadana, ko tangan. Ndak Jali Sadana ko. Jadi latak namo awak tu di diri awak. Jadi mano nan Jali Sadana tu? Nan Jali Sadana tu kalau ndak awak tahu, iyo ndak ingin tahu awak. Diimbau ambo dek anak murid ko, "Buya, iyo kecek ambo, ana mangecek iyo pun, itu nan Jali Sadana. Dari dima iyo tu kalua, tu nan diri." Carilah. Masa awak nan mangatokan iyo, indak tantu lo awak dari dima iyo tu kalua. Carilah. Buya, iyo, dari dima iyo tu kalua. Carilah awak. Ko basobok dek awak iyo tu, itu nan diri. Sinan dilatakkan Muhammad Jali Sadana. Carilah. Urang mangecek lai basuaro. Lai tantu dari dima alamaik. Carilah surang. Suaro-suaro awak. Mangatokan iyo awak. Nan punyo namo awak. Carilah. Ah, elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri, elok-elok mamandang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Kalau lah taraso badiri di dalam diri, mako tahulah kito dek Tuhan. Kalau tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Baa taruih dek Tuhan, tolong dipulang dulu. Anak urang Bukik Tinggi andak pai ka Tanah Sirah, kalau dikaji pakaro diri, indak baurek, indak badarah. Baca doa dulu. Dagiang bukannyo dagiang, malainkan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malainkan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malainkan darah dahulunyo. Lanyapkan api, angin, aia, tanah, pulangkan kapado tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad. Di Nur Muhammad tajali sifat zat yang bernamo Allah. Ayo. Hadis ko dulu. Caronyo. Pulang dulu. Tapi kalau nan iko, ndak panah basuo jo Tuhan ko doh. Sabab Allah tu batin, ndak bisa doh dipandang dengan zahir. Tapi kalau batin basobok dengan yang batin, lebih nyato pulo daripado nan nyato. Nah, itu. Jadi, dikaji doh. Berarti awak ko ndak ado sabagai lah. Iko ko nan sabananyo tubuah nan kasa ko dipasambahan. Kalau dipasambahan ko baa kecek urang manyambah je. Caliaklah kuih, kok ka dipotong e dek urang, kanai potong lo e. Kok dimakan e dek urang, lah kanai makan lo. Kok dihidangan dek urang ka muko, mau dipersembahkan. Takah ko lo tubuah disuruah rukuak, rukuak lo e. Disuruah tagak, tagak lo e. Alah. Lah dipulang basikir. Kalau lah pulang tadi kapado Allah, anak urang Bukik Tinggi andak pai ka muko. Kalau diresek pakaro diri, kalimah Allah samato-mato. Nah, ka sinan pai. Allah. Tu mako awak basikir, Allahu, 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 Allahu. Atau buku ni botol. Allah, Allah, Allah. Allah tulah nan kito sambah. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. bahwa menyembah engkau akan Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak melihat Allah, tapi Allah melihat engkau. Lai nampak dek Tuhan awak? Lai nampak? Urang bazikir sadang mangaji maakuak-akuak ko, lai nampak dek Tuhan ko? Weh, bantuak maakuak sabananyo berzikir Allah. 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 Sahinggo dek kusuak e bazikir kalua aia liua, ndak tahu e lai. Allah. Kiro aia liua ko kalua sadang bazikir, ndak tahu e. Tadek maakuak antah baa ko lah. Kiro aia liua ko lah tibo di siko. Tadanga kecek guru, "Kullu syai'in yarji'u ila aslihi." Satiok sasuatu itu kambali kapado asal. Kanu asal dari pucuak, adi kumbali apo? Ah, tadi tu. Ah, tu kecek guru. Ah, jadi, adek awak, nampak dek Allah tu. Jangankan kito batubuah nan kasa, samuik itam di dalam nan kalam di ateh batu itam, barakali garik kakinyo, barakali turun aia angoknyo jaleh dek Allah. Apo lagi kito nan taungkun sagadang-gadang ko, hukum gadang, ha? Jaleh dek Allah. Jadi dek awak mah, kito manyambah Allah seolah-olah malihat Allah. Kalau kito ndak mampu malihat Allah, Allah malihat kito. Iyo malu ane, mahadok sambah kapado Allah, sabab Allah malihat awak. Kok dikana beko nan lain malu awak ka Allah. Awak tadi lah mangecekkan Allah nan paliang gadang, kini nampak lo awak nan lain. Dima gadang Allah Ta'ala? Kalau nan gadang ko ndak bisa diambek dek nan lain doh. Kalau nan gadang ko ndak bisa diandokan jo nan lain doh. Itu nan makna Allahu Akbar. Kiro talampok gadang Allah, nampak karajo awak, nampak makhaluak, barati lah ta-akbar Allah Ta'ala dima. Malu awak. Sabab Allah tu maliek awak. Mulai diangkek takabia, ndak ado alam lai. Ndak ado dunia lai. Nan ado Allahu Akbar. Itu mangko kaji Minggu patang, engkau ka mati sadoe. Lah mati sagalo angkau, tingga angkau e ciek lai. Sia? La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, yang Engkau adalah Allah. Isi ma, la wujuda illa anta. Tidak nan ado kecuali Engkau. Nan Engkau tu zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku, baso kito di kampuang ambo, waden, kan iyo nah, nan kagihis kini tu mah, waden, ambo, kaitu, ambo ko ka habih sadoe. Ko damir ko ambo lo kecek ya, mati e, dia dojo ambo lai. Abih ambo sadoe. Ko ambo, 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 abih. Tingga ciek aku e lai. Ana ciek, la ilaha illa ana fa'budni. Tidak ada Tuhan kecuali Aku, sembahlah Aku. Dan Aku itu adalah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, abih. Allah hanya tinggal. Dia, dia si anu, dia, oh, pagah, dia berani, dia hebat, dia namanya, atau dia tu habis sadonyo, mati sadonyo. Tinggal satu. Adun, la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim. Tidak ada Tuhan kecuali Dia, yang Dia tu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Definisi apo? La wujuda illa huwa. Tidak yang wujud kecuali Dianya Allah. Jadi awak ko baa ko lai? Nan kito ko saluruahnyo, kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sekalian yang ada di dunia ini lenyap, yang kekal adalah zat Allah, wajah Allah yang mempunyai keagungan dan kemuliaan. Itu tingga lai. Jadi awak sabalun lenyap, lanyap ajo lah kini. Baa malanyap aneh, indak ado bakuat, indak ado bairadat, indak ado bailmu, indak ado hayat, indak ado sama, indak ado basar, indak ado kalam, melainkan dengan Allah. Tu nan intisari makna dari la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Indak bakudarat, indak mandanga, indak maliek, indak iduik, indak bakato, indak bapangana, melainkan dengan Allah samato-mato. Illallah. Berarti Allah. Itu manakian. Jadi, jan dikecekan awak nan punyo. Kecek aia ko jan dikecek inyo namonyo. Nah, inyo namonyo. Apo karajo lah awak ka bawah? Bajalan, bajalan lah. Tapi dek inyo jatuah, Allah, Allah, Allah. Maota, maota. Tapi di dalam, Allah, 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 Allah. Manonton, manonton lah. Di dalam, Allah, Allah. Jadi lah diangkek takabia, nan di dalam tu lah jadi kuih. Allah. Nah, itu caronyo kito. Ko taruih dalam zikir jari jo muluik, etok. Zikir kalbi di ati, lai mandayuik iyo, zikir kapado Allah. Lai ka ateh ka bawah juo, no, tetap jo Allah. Kalau ndak dapek awak. Nan tibo ko lai nan iduik yo, saudara? Lai nan iduik yo? Lai, lai ado awak banyawa? Panah basuo? Lai ado awak banyawa? Lai panah basuo jo nyawa tu? Lai panah nampak? Lai panah nyawa ko tadanga? Apo ko tahu awak basuo banyawa? Basuo indak panah, nampak indak pulo, tadanga indak pulo, samantaro kito manjawab tadi kito banyawa. Apo lai? Untuak tahu ado tigo. Nan mano beko ko lah? Nan partamo tahu dek maliek, nan kaduo tahu dek mandanga, nan katigo tahu dek marasoi. Tahu dek maliek, contoh dindiang putiah. Dicaliak mangko tahu kito putiah. Didanga putiah ko lai tadanga. Diraso putiah ko lai taraso. Bararti tahu dek maliek. Kamudian nan kaduo tahu dek mandanga. Contoh suaro. Didanga dulu mangko ka tahu. Suaro ko lai nampak. Ko diraso lai taraso. Urang basuaro, lai taraso dek awak. Berarti tahu dek mandanga. Kamudian nan katigo tahu dek marasoi. Contoh gulo manih, garam masin. Masin garam ko lai bisa diliek, lai bisa didanga, lai bisa dirasoi, bararti tahu dek, kini kambali kapado nyawa. Kok dicaliak lai nampak nyawa? Gagal ciek. Kok ka didanga lai tadanga nyawa? Ndak, gagal duo. Kok ka dirasoi lai taraso raso banyawa? Ajo raso tu lah kito maambiak padoman bahwasonyo kito ado nyawa. Iyo ado nyawa. Lai ado jamaah? Zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Berarti nyawa kito ko sipaik Allah. Iyo tak? Nan tantang awak nan punyo nyawa, lai ado jo awak. Ko masiang-masiang kan ado banyawa ko. Lai nyawa awak jo awak kini. Lai nyawa awak jo awak kini. Lai, kan lai? Nah, nyawa tu sipaik awak atau sipaik Allah? Sipaik awak atau sipaik Allah? Ma nan dakek Allah jo sipaik e daripado awak jo nyawa tadi? Ha, cubo jawab. Ambo ulang baliak. Jadi lai lah tibo pangana. Lai ado banyawa. Tantang awak nan punyo nyawa, lai ado nyawa awak dek awak. Nah, nyawa ko punyo awak atau punyo Tuhan? Punyo Tuhan. Ma nan dakek Tuhan jo punyo e tun daripado awak nan mamakai nyawa ko? Tuhan. Dakek Tuhan jo, sadangkan nyawa awak ka ma pai dibawo, lai dakek jo Tuhan jo nyawa awak tu lai daripado awak nan punyo nyawa. Abah tanyo jo tu lai, mano nan Tuhan? Abah. Barati, kok di ongguang takah galeh, kok sirik ukuman. Kapia awak. Abah tanyo jo tu lai. Ha, ulang baliak, ah. Tantang ambo ko ado nyawa apo indak? Kan lai banyawa ambo ko. Zat pado Allah, rahasio pado kito. Sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Kan iyo nah? Anan nyawa pado kito ko sipaik Allah. Labiah dakek lah Allah jo sipaik e daripado awak jo sipaik Allah pun, sabab punyo inyo. Barati labiah dakek Allah ka nyawa kito daripado kito nan mamakai nyawa. Kini nyawa ko lah sadang jo awak ko kini. Aka batanyo tu juo lai, mano nan Tuhan? Ako kaji. Barati awak indak tahu dek nyawa. Ako lagi kaji. Kok ndak banyawa awak, manga awak iduik? Tu mah urang mati, lah latiah manunggu, ndak panah bangok-bangok sakali alah je. Ambo panah mancaliak urang mati. Tu anu yang je. Bangok. Namonyo bangok. Kalua lah ni tu. Batutuik. Urang suri tu kan. Dak ado bang. Raso dagiang. Dingin. Bau mangecek. Itu anu. Ado pucuak tu. Pucuak. Caliak tu. Ado je caliak. Mato cukuik. Muluik cukuik. Talingo cukuik. Urek maurek cukuik. Tulang cukuik. Dagiang cukuik. Suruah duduak di rumah. Ako kaji. Kalau iyo mato nan maliek, urang mati tetap bamato. Bako ndak maliek. Kalau iyo talingo nan mandanga, urang mati tetap batalingo. Bako ndak mandanga. Kalau iyo lidah nan bakato, urang mati ado lidah. Bako ndak mangecek. Jadi, nan sipaik Allah tajali di sabana diri, bapakai di tubuah nan kasa. Jadi, tak bawa. Jadi, itu nyo manakek paham tu je tu. Jadi, cari yo kama-kama. Ha, itu. Kok kadang-kadang manyambah Allah, bandingena Tuhan Allah di muko. Allahu Akbar. Bacaliak-caliak. Mano mau sumbayang tu? Dinian Tuhan Allah ko di muko, ya. Jauah bana Tuhan tu. Di muko. Siko? Ndak ado Tuhan. Siko ndak ado Tuhan. Di balakang. Allah tu fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Di mana saja kamu berpaling, di sana ada Allah. Kama? Tuhan awak Allah. Iyo toh? Babeda ndak Allah di Lubuak Aluang jo Allah di Pasaman? Babeda ndak Allah Lubuak Aluang jo Allah di Pakanbaru? Babeda ndak Allah Pakanbaru jo Allah nan ado di Duri? Kama pai lai tu jo Allah, eh? Kalau urang bapikia, banyak Tuhan tu, sinan ado lah, sinan ado lah, sinan ado lah. Nan dipikia ni kecek Tuhan ko samo takah, eh. Kan, ha? Padahal dalam kaji nan Allah tu meliputi sakalian alam mamanuhi, lai alam ado Allah. Langik alam ado Allah, bumi alam ado Allah. Jadi kama jo pai ado Allah. Jadi kalau manyambah awak mangajo jauah, awak mangana Allah nan jauah tu. Allah nan tantang awak dia ado. Itu juo Allah nan jauah tu. Jadi, bah, ikolah untuak manakan paham di dalam diri kito. Ka mano pun kito ka pai, dima pun bumi nan dipijak, sumbayang tiang agamo ko nan indak buliah diabaikan. Ndak buliah diabaikan. Santiang na awak, tinggi na jabatan awak, kalau ndak satu awak sumbayang, saujuang kalingkiang arago awak ndak ado di Tuhan. Ko ado lo kaji, batambah mangaji, batambah baganti sumbayang. Ado lo kaji tu. Baa mangko ndak sumbayang lai ko, wak kaji wak lah sampai. Sampai baa, maripaik lah putuih. Di kalau maripaik ko, kalau lah putuih, adi piciang jo mato, sudah sumbayang. Tu dah putuih maripaik, tu dah putuih saraf. Kalau saraf nan putuih, ayo takah tu caruai. Masa urang batambah rajin mangaji, batambah baganti sumbayang, kaji alo nan buek. Nyo batambah kuaik mangaji, batambah taruih maripaik kapado Allah, batambah acok mambiayai ujuang, tambah bakilek kaniang, tambah acok sujud kapado Allah. Tu tandonyo. Iko batambah mangaji, tambah baganti sumbayang. Dulu manjadi anak TK lai sumbayang, anak SD lai sumbayang, SMP lai juo. Kini kaji lah dapek, baganti sumbayang. Kaji lah dapek. Nyo kaji ko mampanamuah sumbayang, indak mampagantian doh. Ko satuo sumbayang lah ko, kama Tuhan manyambah, kama Tuhan sumbayang, inyo Tuhan kecek. Syirik ukua mangecek awak Tuhan. Syirik ko baso Arab, baso awak apo? Mansekutukan. Caro kampuang baa? Mangecek Tuhan labiah daripado satu. Tu nan syirik. Jadi urang tadi baa mangko syirik, baa indak? Ko Tuhan, iko ciek, Tuhan ciek, mano syirik? Lah duo tu. Mangaji jo murid, eh. Ko nan Tuhan. Berarti iko ciek, Tuhan ciek, nah, tu kan barang. Apo ko syirik? Nyo kecek diri Tuhan syirik. Nyo baa, ndak buliah mangecek iko nan Tuhan. La yasiru rabbu abadan, walal abdu rabban. Tak mungkin jadi Tuhan manjadi hamba, hamba tak mungkin pula jadi Tuhan. Dia buat doa baik-baik jo Buya. Buya nan manjadi Tuhan, kan? Basopo jo ambo. Duduak. Jadi kecek iko nan Tuhan. Tuhan ko samo. Yo. Batanyo ambo ka angku ciek dulu. Ma nan tuo angku jo induak angku? Angku jo ayah angku ma nan tuo? Tuo induak ambo lai, cek. Jadi, kalau angku Tuhan, nan induak angku sia Tuhan, eh? Tuh, tuh. Ma nan tuo angku daripado induak angku? Tuo induak ambo lai, cek. Jadi, kalau angku Tuhan, nan induak angku ko Tuhan sia? Barati angku ko anak urang dak batuhan. Tu mangko takah ko parangai angku. Tu mangko takah ko parasaian. Tu mangko sasek kaji angku, karano angku takako parangai. Pamanuan. Siba lo manusia ado nan Tuhan. Yang Tuhan tu apo? Allahul lazi khalaqas samawati wal ard. Allah manjadikan langik jo bumi. Ma nan dulu awak lahia daripado bumi jadi? Bumi. Tu, kalau awak Tuhan, jadi sudah sorang jo bumi ko. Langik ko sudah sorang jo, eh. Ha? Itu hati-hati awak. Barapun ka kuaik kaji awak, nan Tuhan, Tuhan, nan awak, awak. Ndak amuah dikecekan awak Tuhan. Iko kadang-kadang manjadi olok-olok dek urang lai. Dapek sakik, batanyo awak ka pak dokter. "Kama, Pak?" "Maubek Tuhan je." Tuhan sakik. Ko manjadi olok-olok tu. Kiro mati, eh. Kama ko? Mancaliak Tuhan mati je. Jadi Tuhan ka dikubuakan ka bakal, eh. Ko manjadi bahan olok-olok dek urang banyak. Jadi, jan wahdatul wujud tu dinyatoan. Di siko mako manjadi sirik. Nan banyo wahdatu syuhud. Wujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak. Walaupun nan satu tu nan nyato di awak, tapi nan banyak tu tetap ado. Contoh. Contoh. Ah, contoh. Urang wirid di surau. Ari ujan. Ah, nan kecek pangurus, "Nak, ko payuang. Pai ka surau, Nak, lah banyak urang datang ko lah." Pai, Nak. Tibo dakek surau, dilatang payuang, masuak ka dalam. Kironyo buya lah tibo. Lah taunggun duduak di mirau. Nan urang lain sorang juo alun ado lai. Masuak anak ko ka dalam. Caliak. Buya dulu. Ayo nak ko pulang. Yah. Buya bana jo nan tibo barunyo, Yah. Nan kecek anak ko. Kalau ado urang lain lai. Nan ambo tanyoan kini, wakatu anak ko mancaliak buya di surau pun, apo ndak ado anak ko di situ? Ado apo indak? Ado. Kalau iyo, tapi baa ko anak ko mangecek ka ayah, eh? Buya bana jo nan tibo barunyo, Yah. Nanyo ka babi. Ha, ko tujuan, eh. Jadi, anak ko dek kusuak e mancaliak buya, lupo e kapado diri e. Buya sorang jo nan tibo barunyo, Yah. Nanyo ka babi, eh. Ah, ko contoh wahdatus syuhud. Wujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak. Nan banyak ko tetap ado juo, tapi dek kusuak kapado zat Allah, lupo kapado nan lain ko. Ibaraik anak ko tadi, dek kusuaknyo mancaliak buya, luponyo kapado dirinyo, bahwasonyo inyo ado pulo di situ. Takah itulah contoh kito sumbayang. Kito mangkek takabia bukan kito ndak ado, tapi dek kusuak mamandang Allah, lupo kito jo kito. Ibaraikkan anak tadi, dek kusuak mamandang buya, lupo inyo hadir di situ. Nan anak ko tetap anak ko, nan buya tetap buya. Ah, kalau dek urang tadi ndak. Dek alah kusuak anak ko tadi, alah ciek anak ko jo buya. Anak ko buya, nan buya ko anak ko. Laikah ka mungkin? Ako nan wahdatul wujud. Nan Tuhan inyo, nan inyo tu Tuhan. Ko nan ka pinsin di. Ko ni ndak buliah. Ah, tapi caronyo ampia samo bantuaknyo. Tapi isi kajinyo jauah babeda. Caliak kecek anak tu. Buya sorang jo nan tibo barunyo, Yah. Nyo ka babi. Padahal nyo di sinan. Ah, tapi dek kusuak e mancaliak buya nan inyo, nyo ilangan. Ah, takah itulah. Tuan atau suruh. Nan inyo, inyo, nan buya, buya. Di kalua tu wujud ko. Lah ciek buya jo anak ko. Lai ka mungkin? Baa ka baciek ni. Disuruah buya ko mangango, suruah lulu anak ko dek. Kama ka dimasuakan? Anak ko gadang muluik ni. Ha, itu. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, ko sabagai contoh mandapekkan paham. Alah, jadi itulah kaji kito pado malam kini. Ako kaji tanazul, arti tanazul ko baa, mangaji dari ateh, mangko tibo ka bawah. Kalau kaji taraki, nan di bawah tu pulang baliak ka ateh. Itu beda. Kalau tanazul artinyo tu turun. Kalau taraki artinyo naiak. Kini tanazul baru. Insya Allah nanti kito kaji taraki naiak. Mungkin ikolah dulu, mudah-mudahan berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.